Фиксиктар бәләкәстәр, күренмәй күҙгә. Ут бөрсәһе кеүектәр, ярҙамсы һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Телевизор үтепте, үтеп йыялар. МПС телефондың эсенә һыялар. Уларһыҙ сәғәт йөрөмәй, уттар ҙа ҡабынмай. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә. Компакт-диск. Эшлекәй! Кит бынан! Ҡайҙа булды ул? Ә, мына! Сәләм, Дим! Был ниндәй диск? Сәләм, Симкә! Сәләм, Нулик! Был Гулливер лилипуттар илендә тигән йәнһүрәт. Беҙҙең синыфтағы Вәсил биреп торҙо. Иртәгә ҡайтарырға кәрәк. Ә нимә тураһында ул? Гулливерҙың бына шундай бәләкәй генә кешекәйҙәр иленә барып эләгеүе тураһында. Фиксиктарғамы ни? Фиксиктарға түгел, лилипуттарға. Лилипуттар? Эйе, беләһеңме, Симкә, һеҙ ҙә лилипуттарҙан килеп сыҡҡанһығыҙ ахырыһы. Юҡсы, юҡ. Латас фиксиктарҙың тарихын башҡаса һөйләне. Яҡшы, матур итеп эшләнгән нәмәгә күңел һалып эшләнгән тиҙәр. Борон заманда оҫталар үҙ эштәрен белеп, намыҫ менән башҡарғанға күрә, һәр ҡоролмаға йән өрөлгән. Ошо йәндәр кескәй генә оҫталарға әүерелгән, фиксиктарға. Улар шул ҡоролмаларҙа йәшәп, уны тәртиптә тотҡан. Фиксиктар бына шулай килеп сыҡҡан. Эх, хәҙер күп әйберҙәрҙе кеше түгел, ә заводтарҙа автомат эшләй шул. Шуға күрә йәнле ҡоролма юҡ тиерлек. Фиксиктарға үҙҙәренә бәпес табып, үҫтереп, уҡытып, өйрәтеп, үҙ эшенең оҫталары итеп алырға тура килә. Үәт, ә һин әйткән булаһың. Лилипут түгел шул, беҙ фиксиктар. Эйе, фиксиктар. Дим, йәнһүрәтте беҙгә лә күрһәтәһеңме? Эйе, эйе, минең дә лилипуттарҙы ҡарағым килә. Ныҡ, ныҡ. Хәҙер күрһәтәм. Ой, диск уҡылмайсы. Ватылған. Вәсилгә нисек кире бирәм инде? Ҡауғалама. Бир, ҡарайым. Һүрәтле яғын аҫҡа ҡаратып һал әле. Үәтәй, ә нишләп ул кәнфиткә буялып бөткән? Ҡулым менән тотҡайным. Ә башҡаса нисек тоторға һуң? Дисктың нисек эшләгәнен белмәгәнең күренеп тора. Ә үҙең беләһеңме һуң? Мин беләм. Дискка яҡшы микроскоп аша ҡараһаң, уның төрлө оҙонлоҡтағы кескәй генә каналдарҙан тороуы күренә. Шулар ярҙамында уға йәнһүрәт, көй, фильм йәки уйындар яҙыла. Аҙаҡ уларҙы лазер нуры уҡый. Аңланыңмы инде, Дим? Аңланым. Ә һин уны бысраҡ бармаҡтарың менән тотҡанһың. Күрәһеңме нимә эшләгән? Күрәм. Лазер нуры йәнһүрәтте нисек уҡый инде хәҙер? Бер нисек тә. Шуға күрә, Дим, дискты ситенән генә тоторға кәрәк. Сығысланмаһын өсөн ҡумта эсендә һаҡларға була. Ә быныһын нимә эшләтергә? Ташларғамы ни? Көтөп тор. Эй, Нулик, беҙҙә өмә иғлан ителә. Өмә! Килтер әле уғысты. Дискты тикшер. Аһа, шулай, дөрөҫ тоттоң. Ура! Диск уҡыла! Ура! Лилипуттар тураһында йәнһүрәт ҡарайбыҙ! Эй, Гулливер, ә һин ниңә ултырҙың? Был йәнһүрәтте күргәнһең бит инде. Күрһәмсе. Нисек инде? Ана тегендә дисктар өйөмөнә күҙ һал әле. Уларҙы ҡайҙа һаҡларға кәрәк? Ҡумтала.